Etika bersin batu, biar kuman gak masuk. Etika bersin batu, terapkan bersama yuk. Kalau batuk berdahak jangan pakai telapak, tutuplah dengan siku, masker atau pakai tisu. Jangan lupa selanjutnya buang ke tempat sampah, Lalu cucilah tangan biar bersih dari kuman. Etika bersin batu, lindungi sesama. biar kuman gak masuk. Gas terapkan, gas lakukan. Etika bersin batu, lindungi sesama, biar kuman gak masuk. Yuk sehat semuanya. Etika bersin batu, lindungi sesama, biar kuman gak masuk. Gas terapkan, gas lakukan. Etika bersin batu, lindungi sesama, biar